Уазӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Наркотиктимӕ баст фыдракӕндты нымӕц фарон зынгӕ фӕкъаддӕр раздӕр азтимӕ абаргӕ уый тыххӕй фехъусын кодтой наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды рӕстӕг. Цӕуыл ма дзырдтой мадзалы архайджытӕ, уый радзурдзыстӕм. Сывӕллӕттӕ кӕм фӕхъазынц, уыцы площадкӕ дӕр ӕвзӕр уавӕры, кӕцӕйдӕр зӕгӕлтӕ дӕр уӕлӕмӕ кӕсынц. Ӕвзӕр уавӕртӕ Бутаты Хъазыбеджы номыл уынджы цӕрджытӕн сӕ кӕрт ис заууат уавӕры сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ дзы ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты цӕрджытӕ фарстатӕ иуварс кӕныныл архайынц адӕмон фронты уӕнгтимӕ иумӕ. Куыд кусынц нырыккон ирвӕзынгӕнӕн гӕрзтӕ, стӕй цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ирвӕзынгӕнджытӕ? Хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ райстой скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕд ирвӕзынгӕнӕн хайадмӕ балцы рӕстӕг бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Хатдзӕгтӕ дзы скодтой республикӕйы наркотикты уавӕры мониторингӕн 2025 азы. Къамисы аппараты разамонӕг Луиза Лебедева куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ уавӕр иртӕст цӕуы ӕрвылаз дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг ӕртӕ азмӕ наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты нымӕц кӕны къаддӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, 2002 ӕртыккӕгӕм азы сӕ нымӕц уыд 572 адӕймаджы, уый хыгъд 2002 азы 976. Куыст дарддӕр цӕуы наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдон бӕрӕг кӕныныл дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан фехъусын кодта бынативгӕ пункт саразыны фӕндон. Йӕ руаджы бӕстондӕрӕй медицинон хатдзӕгтӕ кӕндзысты наркотиктӕй пайда кӕныны цы шофырты азымджын кӕнынц, уыдонӕн. Регионы разамонӕг бабар кодта ацы куысты дарддӕр дӕр архайын. Уымӕй уӕлдай йе ргом аздӕхта ӕнӕниздзинад, царды уаг парахат кӕныны профилактикон куыст парахат кӕнынмӕ. Нырыккон Уӕрӕсейы сгуыхтдзинӕдтӕ, информацион быцӕутӕ ӕмӕ президенты ӕвзӕрстытӕ ног геополитикон уавӕрты. Время выбирать, зӕгъгӕ, регионты хсӕн форумы ацы темӕтӕ уыдысты сӕйраг. Ацы бонты цӕуы Дзӕуджыхъӕуы йӕ архайджытӕ ӕппӕтдунеон фӕсивӕды фестивалы фӕсарӕйнаг делегаци дӕр. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой лекцитӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ пленарон дискусситӕ. Форумы куысты архайдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг аныхас кодта уазджытимӕ, дзуӕппытӕ сын радта сӕ фӕрстытӕн. Форум баст у президенты ӕвзӕрстытимӕ. Йӕ саразыныл бацархайдтой Уӕрӕсейы ӕхсӕнад «Знание», республикӕйы ӕвзарӕн къамис ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Будем ли мы государством, независимым и самостоятельным, или не будем, вот, сегодня решают и выборы эти, в первую очередь, в том числе. И задачи, которые выполняются на зоне специальной военной операции, конечно, основное, основное политическое событие даже не только, не только в России, а во всем мире. Это выборы нашего президента. Мы очень рассчитываем на то, что сегодняшнее мероприятие, кроме Нӕ зӕрдӕ дарӕм ацы мадзалы ӕвзарӕн кампанимӕ адӕмы ргом кӕй раздӕхдзӕн, уыимӕ ма ратдзӕн ног зонындзинӕдтӕ мадзалы архайджытӕн, стӕй нӕм онлайн хуызы чи хъусы, уыдонӕн дӕр. Ипотекӕйы кредиттыл ныхас цыд хицауады хӕдзары Дзанайты Барис ведомствоты ӕмӕ профилон министрадты минӕвӕрттимӕ бӕлвырдӕй ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуатон ипотекӕйы кредитты агентады архайдыл. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы компани арӕзт ӕрцыд 2002 азы ӕмӕ йӕ хӕс у цӕрджытӕн ипотекӕйы кредиттӕ исыны хъуыддаджы алывӕрсыг ӕххуыс кӕнын, аразын ипотекӕйы кредитты ӕнцон уавӕртӕ, ныллӕг проценттӕ, документтимӕ ӕххуыс кӕнын адӕмӕн. Дзанайты Барис ма загъта, агентады архайдмӕ кӕй хъӕуы бӕстонӕй ӕркӕсын ӕмӕ йӕ йӕ тыхӕмбӕрц ӕркусын кӕнын. Хицауады сӕрдар бабар кодта хӕстӕг дыууӕ къуырийы зӕххы ахастдзинӕдты ӕмӕ исбонады министрадӕн цӕрӕнуатон ипотекӕйы кредитты агентадимӕ иумӕ организацийы райрӕзтыл программӕйыл бакусын. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой Рахизфарсы районы ӕвзарӕн хайӕдты цӕттӕдзинад ӕвзӕрстыты агъоммӕ. Бӕрӕг кодтой информацион фӕйнӕджытӕ, амонӕнтӕ, хъӕлӕс кӕныны агъуыстытӕ, къамисы уӕнгты хыгъд, уыимӕ медицинон пункттӕ. Фӕткхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг кодтой, цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕттӕ сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты ӕрбынат кодтой ахуырадон дӕтты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон дӕр ма райсом дӕр ма кусгӕ бонтӕ сты, скъолатӕ сӕ куыст нӕ уадзынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кабинӕтӕ равӕрдзыстӕм райсом фӕссихор, сывӕллӕттӕ куы ацӕуой, уӕд. Ӕмӕ куыд вӕййы, афтӕ уӕд кинологтӕ дӕр иннӕ кӕмӕн ӕмбӕлы барадхъахъхъӕнӕн органтӕ, иннӕтӕ дӕр фӕстаг хатт ма ӕркӕсдзысты уагӕвӕрдмӕ. Чи уыдонӕн дӕр сӕ списоктӕ сты цӕттӕ, сӕ заявленийтӕ дӕр сын бацӕттӕ кодтам. Обходчиктӕ нӕм уыдис, мӕ обходчиктӕ уыцы хабар сарӕзтой, цӕмӕй сӕ заявленийтӕ дӕр уа цӕттӕ, ӕмӕ сӕм бацӕуыны онг куыд уӕм, афтӕ. Нӕ списоктӕ дӕр сты цӕттӕ, стӕй участок дӕр у цӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй Рахизфарсы районы кусдзӕн дыууын фондз ӕвзарӕн хайад ӕмӕ 48 ӕхсӕнадон цӕстдарӕджы. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ӕрӕджы ӕхсӕнадон палатӕ цӕстдарджытӕн сарӕзта сӕрмагонд семинар ӕмӕ ахуыртӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ цӕуой аккаг ӕмвӕзадыл ӕнӕ къуылымпыдзинӕдтӕй. Шестой скъолайы Беслӕны уыдыстӕм, афтӕ сыл зилӕм. Дӕй дарддӕр дӕр ма дзы ис бирӕ хъӕутӕ, кӕцытӕм мах дӕр бацӕудзыстӕм ӕмӕ сын фендзыстӕм сӕ цӕттӕдзинад. Кӕсӕм мӕнӕ сӕ рӕвдзинад куыд у, мӕнӕ кӕсут, мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд дзӕбӕх сты, тынг дзӕбӕх сты, ерсӕ мӕнӕ исты йӕ фаудзинад ӕрхӕссӕм, ахӕм сӕм ницы ис. Дӕс азы рацыд Хъырым Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уыцы боныл уыцы цауимӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд телебастдзинад. Регионты ӕхсӕнадон ӕххуысы штабтӕн уыд фадат кӕрӕдзийы фарсмӕ балӕууынӕн ӕмӕ аныхас кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы мадзал архайдтой хӕххон-металлургон техникумы студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Фӕсивӕдӕн ма сарӕзтой историйы урок, равдыстой документалон киноныв ӕнцон кӕй нӕ уыд Хъырымӕн Уӕрӕсеимӕ фӕстӕмӕ баиу уӕвын, уый тыххӕй. Абон мах сӕмбырд стӕм штаб общественной поддержкӕйы ӕмӕ ам абон радтой историкон уроктӕ. Ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕнӕ фӕсивӕдӕн, ӕндӕр общественной организацитӕн мӕ куыд кӕсы, мах стӕм Иры фӕсивӕд. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ, историкон хабӕрттӕ хорз зонӕм. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ кадджын уавӕры байгом кодтой фӕсивӕды галуан, баивтой дзы инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ, сног кодтой материалон-техникон бындур. Галуаны фӕзынд ног акустикон системӕ, сцалцӕгмӕ сифтонг кодтой хи аивгӕнӕн агъуыстытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой «Регион для молодых», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ. Кадджын мадзал архайдта вице-премьер Платы Альбина, арфӕйы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕдӕн. В первую очередь я хочу вам передать самые теплые пожелания процветания этому новому, обновленному Дворцу молодежи от Сергея Ивановича Меняева, который действительно очень болел за то, чтобы этот проект случился, за то, чтобы он так благополучно завершился, и чтобы у всех у вас появились новые условия для развития, для творчества, чтобы всем вам здесь было комфортно и уютно. Грант рамбылдтам, фарон, уыцы гранты фӕрцы махмӕ абон ӕрцыдис ацы цалцӕг. Ӕмӕ цалцӕг райдыдтам мах кӕрӕй кӕронмӕ, бынӕй уӕлӕмӕ. Алцыдӕр донцӕуӕнтӕй, электрон тыхтӕй. Ома иу йеддӕр дзы нӕ ныууагътам иу къорд. Алцыдӕр бацалцӕг кодтам. Ӕртӕккӕ, дам, сывӕллӕттӕн ис ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй кусой, архайой ӕмӕ рӕзой. Мӕздӕджы районы Хъызлары ӕнӕхицау куыйтӕ фӕхӕцыдысты авдмӕ дыууадӕсаздзыд скъоладзаутыл. Иу дзы бахъуыд дохтырты ӕххуыс, ныртӕккӕ ис рынчындоны. Ацы цау ӕрцыд дыккӕгӕм скъолайы кӕрты. Слестгӕнӕн комитет сарӕзта басгӕрст. По данному факту Следственным отделом по Моздокскому району Следственного управления Следственного комитета России по Республике Северная Осетия-Алания возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть халатность. Проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Дзӕуджыхъӕуы Бутайы-фырты номыл уынг ӕмӕ Рабочий переулок, зӕгъгӕ, уыдоны хсӕн цы кӕрт ис, уый аивгонд никуы уыд. Дӕсгай азтӕм ам сӕвзӕрд бирӕ иуварсгӕнинаг фарстатӕ. Цӕрджытӕ сӕхи хъаруйӕ архайынц уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл, фӕлӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕ сӕ къухы не фтынц. Сӕ хъаст бахастой адӕмон фронты уӕнгтӕм. Цавӕр ӕххуыс сын бакодтой активисттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Вот у нас самая злополучная точка нашего двора. Это самый вот этот асфальт, который не менялся, как же как говорят, с рождения двора. Вот когда пройдет дождь, нам, мы, нам прежде чем попасть домой, нам надо сделать круг почета через весь двор. Ӕмӕ ахӕм уавӕры дӕс азӕй фылдӕр Бутайы-фырты номыл уынг ӕмӕ Рабочий переулок, зӕгъгӕ, уыдоны хсӕн кӕртмӕ бындуронӕй зылд никуы уыд. Цӕрджыты фылдӕр хай сты ацӕргӕ адӕм, ӕрвылбон ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕххуысмӕ фӕсидтысты Адӕмон фронты уӕнгтӕм. Активисттӕ уавӕрмӕ ӕркастысты, куыд ма сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй 2010 азы фӕзы цы хъеллаугӕнӕн сӕвӕрдтой, уый ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Сывӕллӕттӕн у тӕссаг. Это уже не качели. Это уже это Она травматические. Опрокинуться. Это, опрокинуться. Если было бы небезопасно, мы бы не... Хъеллаугӕнӕн тӕссаг куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ мӕт кодтаиккам. Ацы фӕз ног арӕзт куы уыд, уӕд сывӕллӕттӕ тынг цин кодтой. Ам сӕ уӕгъд рӕстӕг фервитынц. Фӕлӕ велосипедтӕ ӕмӕ самокаттыл тезгъо кӕнынмӕ та рахизынц хӕдтулгӕты фӕндагмӕ. Сывӕллӕттӕ кӕм фӕхъазынц, уыцы площадкӕ дӕр ӕвзӕр уавӕры, кӕцӕйдӕр зӕгӕлтӕ дӕр уӕлӕмӕ кӕсынц, сӕ фӕйнӕджытӕ дӕр бамбыдысты, песочницӕй дӕр уже хъазӕн нал и. Ӕмӕ йӕм базилын хъӕуы, ӕмӕ мах нӕхи рдыгӕй фыстӕгтӕ ныффысдзыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой ацы кӕртмӕ ӕмӕ мӕнӕ куыд раздӕр, афтӕ сӕ пълан сӕвӕрой ӕмӕ йӕ сцалцӕг кӕной. Стӕй уӕртӕ фӕндаг дӕр, мӕнӕ рабочий переулок кӕцы фӕндаг у, уымӕ дӕр базилын хъӕуы. Мӕ ацы районмӕ базилын хъӕуы мӕ мах дӕр курдиат ныффысдзыстӕм. Валентина Тороп Бутайы-фырты номыл уынджы цӕры ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азтӕй фӕстӕмӕ. Ныр дӕс азӕй фылдӕр сылгоймаг архайы ацы фарста аиуварс кӕныныл. Йӕ хъаст бирӕ бынӕттӕм бахаста. Фарон та ныффыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг ӕмӕ йӕм фӕстӕдӕр дзуапп ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Мне пришел ответ от Заблаева. Дзоблаты Зауырбегӕй мӕм ӕрбацыд дзуапп, ацы азы фыццаг кварталы нын нӕ кӕрт кӕй сбардзысты, стӕй дзы цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уымӕ ӕркӕсдзысты. Фӕлӕ нӕ кӕрт цы заууат уавӕры уыд, ныр дӕр афтӕ у, ницы ивддзинӕдтӕ уынӕм. Уый фӕстӕ та мӕм дзуапп ӕрбацыд администрацийы цъӕх фӕлысты ӕмӕ аивдзинады хайадӕй фарстмӕ кӕй ӕркӕсдзысты, уый фӕдыл. Нӕ уавӕр аивдзӕн ӕви нӕ, уый иртасдзысты 2024-ӕм 25-ӕм ӕзты. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм хицауад йе ргом раздӕха. Валентина Тороп ӕмӕ кӕрты иннӕ цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уавӕр хорзырдӕм кӕй аивдзӕн. Адӕмон фронты активисттӕ курдиат бадӕтдзысты горӕт администрацимӕ, цӕмӕй ацы кӕрт аивдзинады программӕмӕ бахӕссой. Гукаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъотайты Мария, Диана Кабалоти, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тӕккӕ цӕхӕры кусын, сарӕхсын хи ӕдасдзинадыл нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ уой хӕст, уый базыдтой Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой цымыдисаг экскурси, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Адӕймаджы хуымӕтӕг хӕлар нӕ, фӕлӕ ма ирвӕзынгӕнӕг ӕмӕ хъайтар дӕр. Куыдз ацӕуы сӕрмагонд ахуыртӕ, сӕ фӕлгӕты баххӕст кӕны алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕппыныдзух уӕлдӕр кӕнынц цӕрӕгойы арӕхстдзинад. Уыдон фыдбылызы бахауӕг адӕймаджы базонынц цалдӕр километрмӕ, ссарынц ӕй ӕмӕ йын афтӕмӕй йӕ цард бахъахъхъӕнынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕмгуыстад ӕнцон хъуыддаг нӕу, хъуамӕ цӕрӕгойы ӕмбара, йемӕ архайын зонай. Профессия разносторонняя. Спасатель должен уметь ходить в горы, уметь плавать, уметь носить тяжести, заниматься альпинизмом. Иногда приходится носить не только тяжелые рюкзаки, но и спасать людей. Алы сывӕллон дӕр йӕхи ирвӕзынгӕнӕджы куысты федта. Фӕсивӕд абалц кодтой хӕххон фӕхстӕ ӕмӕ кӕмттӕм. Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн равдыстой квадроциклтӕ, каскӕтӕ, сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Ныр зонынц цӕугӕдоны сӕрты хизын, балоны руаджы улӕфын, суанг ма ӕфсӕйнаг лыг кӕнын дӕр сахуыр сты. Сывӕллӕттӕ тынг разыйӕ баззадысты. Очень классные локации, очень интересно, познавательно, в особенности, скажем так, переправа и, скажем так, гонки на квадроцикле. Ӕппӕты цымыдисаг ӕмӕ тӕссаг бынат донахуыст у. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ къардиуы иннӕ былыл адӕймаг баззад. Фӕсивӕды хъуыд сӕрмагонд гӕрзтӕ ныффидар кӕнын ӕмӕ хъыгдард баййафӕджы аирвӕзын кӕнын. Ацы хъуыддаджы бацархайын алкӕй дӕр фӕндыд. Хӕххон бынӕттӕм ацӕуыны размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы экипировкӕ скӕнын. Сӕ балцы кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕ бабӕрӕг кодтой чысыл музей. Уым сын радзырдтой къорды истори ӕмӕ хуыздӕр ирвӕзынгӕнджыты тыххӕй. Интересно даже тем, которые десятки раз там были, потому что эта история начинается от создания еще до появления МЧС, от контрольно-спасательных пунктов при альпинистских лагерей. У нас очень богатая история. Наши спасатели, они именитые на всю страну, если не на весь мир. Студенттӕн ахӕм мадзӕлттӕ пайда сты. Балцы фӕстӕ бирӕты бафӕндыд сӕ фидӕн ацы дӕсныйадимӕ сбӕттын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнӕн хайады ахӕм экскурситӕ ӕппынӕдзух аразынц, ӕхсызгонӕй суазӕг кӕнынц скъоладзауты. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.